Саха телевидениетин сэргээччилэр 2022 сыллаахха сэтинньигэ биһиги бу дойдубут туһугар биэриигэ анал байыаннай эпэрээссийэҕэ тиийэн бэйэтин олоҕун толук биэрбит младший сержант, бойобуой массыына хамандыырын солбуйааччыта, наводчик-оператор Николай Петрович Сибиряков туһунан кэпсээн турабыт. Кини Орто Халыма оройуонун Хатыҥнаах диэн нэһилиэгиттэн төрүттээх этэ. Оччотооҕу биэрииттэн быһа тардан көрүөҕүҥ. Спокойный, ынырык самостоятельный, ынырык тохпа этэ. Дружелюбный, постоянно оҕолор кэлэллэр этэ биһиэхэ наар киниэхэ. Ну, такие ханнык эрэ батыһа сылдьаллар этэ. Эти браттара им постоянно батыһа сылдьаллар этэ. Улахан убай быһыытынан миэхэ туохтара үчүгэй эрэ туохтары биэр көллөрөр этэ. Куһаҕан туохха тардыһымайын диир этэ хаһан баҕар. Табахтаабат, аргылаабат, миигин эмиэ табахтаама, аргылаама диир. Всегда стремился к большему в любой сфере. Всегда к высоте стремился, везде, где бы ни участвовал. Всегда за всех заступался, всем помогал, вообще никого не делил и там очень любил участвовать вот в таких конкурсах патриотических. Футбол играли, волейбол, баскетбол, ну, все виды спорта почти, легкая атлетика. Всегда на соревнованиях участвовали, ну, друг друга всегда поддерживали. У него был твердый характер, он мог и за себя постоять, и за кого-то, и за товарища, пойти даже учителю старшему наперекор, и все равно оказаться правым. То есть он, он знал, о чем говорит, и если он знает, он это подаст уверенно, и никто не усомнится. Араас олоҕу олорон аастыбыт гынан баран, саамай күндү киһибитин сүтэрбиппитинэн ааҕынабыт. Туохтан диэн өйдөбүл биэрэр буоллахха, бэйэбитигэр икки уоллаах буолуохтаах этибит. Онтон өйдөрбүт куоппуттарын кэнниттэн кинилэр ону көрбүт киһим бу Ньукалай этэ. Биһигиттэн оҕобут ити муустар сүүрбэ күнүгэр суох буолбутун мен сүүрбэ муустар сүүрбэ алтатыгар истибитим. Онтон уһун кэтэһиилээх күннэр ааспыттара. Земляктарбыт, бииргэ үөрэммит оҕолоро наһаа элбэх материальнай даҕаны, моральнай да көмө оҥорбуттара. Онон мин биһиги дьиэ кэргэн аатыттан наһаа улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын бука барыларыгар. Уонна барыларыгар чэгиэн-чэбдик олоҕу, эйэлээх олоҕу баҕарабын. Николай Сибиряков туһунан биэрии бастакы чааһын экраҥҥытыгар көстөр QR-коду түһэрэн, уһулан көрүөххүтүн сөп. Маныаха туран, ким домнуллубат, туох домнуллубат. 2023 сыллаахтан саҕалаан анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕар эр санаа уордьаннаах Хатыҥнаах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор Сибиряков Николай Петрович сырдык кэриэһигэр аналлаах «Дьоруойдар өлбөөдүйбэт ааттара биһиги сүрэхпитигэр» диэн улуустааҕы байыаннай-патриотическай форум Хатыҥнаахха ыытыллан кэллэ. Үһүс төгүлүгэр 2025 сыллаахха Аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэрин иитинэн буолбут тэрээһини мин биир идэлээҕим Александра Хабытчарова тиийэн уһулан Сахабыт телевидениетигэр көрдөрөргө туруннубут. Сибиряков Николай Петрович уонна Орто Халыма улууһуттан анал байыаннай дьайыыга сырдык олохторун эйэлээх олох иһин толук уурбут буойуттарбытыгар сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран сырдык кэриэстэригэр кутурҕан мүнүүтэни биллэрэбит. Бэлиэ тэрээһин Аҕа дойду Улуу сэриитигэр өрөгөйдөөх кыайыы буолбута 80, онтон Саха сиригэр Ийэ дойдуну көмүскээччи сылларыгар уонна туран Орто Халыма улууһугар толору хааччылыылаах буолуу сылыгар ананна. Хатыҥнаах нэһилиэгин орто оскуолатын спордун саалатыгар биэриибит дьоруойун ийэтин, аҕатын бииргэ төрөөбүттэрин ыҥырдылар. Былааҕы хамаанда хапытааннара көтөҕөннөр күрэхтэһиини саҕалыырга сорук турда. Манна туһаайан санаттахха, тэрээһин ыытыллыбыт сирэ-уота Хатыҥнаах нэһилиэгэ олохтооҕунан 166 киһилээх, Орто Халыма улууһун куоратыттан кыһыҥҥы суолунан айаннаатахха 66 километр тэйиччи тайаан сытар. Манна киин сири кытта ситимнэһэргэ сааһын, сайынын, күһүнүн сырыы диэн суох, ми аҕыс бөртөлүөт көтөн дьону таһаҕаһы илдьэр аҕалар. Онон бэлиэ тэрээһин кыһын ыытыллыбыта тоҕоостоох. Хатыҥнаах нэһилиэгин дьаһалтатыннаатыттан бу анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Сибиряков Николай Петрович сырдык кэрэһигэр анаммыт Россияҕа нацизм утары охсуһуу республикаҕа Ийэ дойду көмүскээччитигэр анаммыт үһүс улуустай форум военно-политический форум аһыллыбытынан итии-истиҥ эҕэрдэ уруй айхал буолуҥ! Биллэн турар, киһиэхэ төрөппүккэ саамай күндүттэн оҕото буолар. Биһиги ити биир эрэлбит уонна конечно буоламмыттан наһаа хараастыппытынан бартан бу оҕобут кырдьык геройдуу охтубуттан эмиэ бэйэбит санаабытын бөҕөргөтөн бу оҕобутун кэриэстээн маннык тэрээһин ыытыахха диэн үс сыл ыытыахпыт диэбит тылбытыгар тураммыт бу үһүс төгүлбүтүн ыытабыт. Ону бу биһиги ыҥырыытынан бу алта команда кэлбит, сэттэ команда кэлбитин наһаа диэн долгуйдубут, үөрдүбүт. Сэттэ хамаанданы ыллахха, биэриибит дьоруойун төрөөбүт-үөскээбит төрүт сириттэн Хатыҥнаахтан, ону сэргэ нэһилиэктэртэн Налимск, Ойуһардаах, Алёка күөл, Сылгы Ыытар, Березовка уонна Орто Халыма куоратыттан бааллар. Бастакынан смотр строя и песни «Статен, строен, уважение достоин» диэн күрэх ыытылынна. Биир кэлим форма, хамандыыр рапорта, хамаанданы сөпкө толоруу, үөрэ-дьүөрэ үктэнэн ырыалаах стройунан хаамыы ирдэнэр. Раз, два, три! Раз, два, три! Наше имя Сокол! Песню запевай! Над полями необъятными, над речными перекатами, над разрывами гранатными песня ласточка летит. Маныаха күрэхтэһиигэ да сыыһа-халты тахсааччы, сорохтор хамаанданы атыннык толороллор. На первый, третий, рассчитай! Первый, второй, третий, первый, второй. Три шеренги, становись! В одну шеренгу, становись! Направо, вот! Три колонны, становись! В одну колонну! Становись! Онтон сорохтор сыыстахтарына да сонно тута көннөрөн охсоллор, дьаһалы чопчу толоруу этиллибити иҥнибэккэ ситэрии хамандыыртан улахан тутулуктаах. Равняйсь! Смирно! На первый, второй, третий, рассчитай! Первый, второй, третий. Четвертый. Отставить! Отделение на первый, второй, третий, рассчитай! Первый, второй, третий. Первый. Второй, третий. Через шеренги Все! Направо! Налево! Кругом! Бу форум иитинэн ыытыллыбыт күрэххэ аны хас да түһүмэхтэн турар военизированнай эстафета буолла. Онно холобур хамаандаттан кэрэ аҥар кэлэн автоматы ыһар, онтон эр киһи ону төттөрү хомуйар, салгыы сааланы эргийэн 100 миэтэрэни сүүрэн баран салгын саатынан сыалы ытар, онтон да атын ирдэбил элбэх. Второй выстрел. Есть! Есть! И круг! Осторожно, соблюдаем. Девушка нам нужна. Байды ола үс нүмердээх Камакка тахсан эрдэ. Тарыйдай. Сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон! Пять, шесть, семь, восемь, 10! Есть! Николай Петрович Сибиряков аатын ааттаан ыраахтан чугастан ыҥырыылаах ыалдьыттар кэлбиттэрин көрөргө-истэргэ хайҕаллаах. Бу форумҥа үһүс сылын Сибиряковтар дьиэ кэргэни таһынан чугас доҕотторо, аймахтара, ону сэргэ Хатыҥнаах нэһилиэгин дьаһалтата, тэрилтэлэрэ, улуус салалтата үбүнэн-харчынан көмөлөһөн силигин сиппит-хоппут форум. Туонна улууска уопсайынан биһи дьиэ кэргэттэригэр анал байыаннай операция кыттар сылдьар уолаттар дьиэ кэргэттэригэр бэйэлэригэр даҕаны араас көмө оҥоһуллар. Ол курдук бырааһынньыктарга продуктовый набор, күһүн муус ылыытыгар, хаар хомуйааһыҥҥа волонтердар даҕаны оскуола оҕолоро да бары нэһилиэнньэ бары көхтөөхтүк кыттар, көмөлөһөр. Ону ол курдук оттон ааспыт сылга уопсай улуустан уон аҥаар мөлүйүөн курдук харчы суммалаах бу военная операция сылдьар кыттарга сэрии оборудование оснащениеларга көмө оҥоһуллубута уонна интэн улуус нэһилиэнньэтэ балтараа мөлүйүөн курдук харчыны киллэрбитэ счетка. Орто Халыма улууһуттан уопсай анал байыаннай операцияҕа 104 тахса уол кыттыылаах. Ол курдук бу кинилэр ааттарын үөттэргэ кинилэри чиэстээн улууска араас мероприятиелар буолаллар. Ол курдук бүгүн бу Хатыннаах нэһилиэгэр үһүс төгүлүн Николай Петрович Сибиряков аатын, аатынан улуусный военно-патриотический форум үрдүк таһымнаахтык ыытылла турар. Ол курдук сэттэ хамаанда кэлэн кыттан күөн көрсө сылдьаллар. Манна спортивнай, интеллектуальнай уонна культурнай программалар программаларынан күрэхтэһии бара турар. Сэм Софронов Гаврил Георгиевич Бастакы Хаҥалас нэһилиэгэр 1914 сыллаахха төрөөбүтэ. Культурнай өттүн ыллахха, дойдубут көмүскээччитэ диэн төгүрүк остуол тула олорон кэпсэтии таҕыста. Кыттааччылар Аҕа дойду, Афганистан, Чечня сэриилэрин уонна туран анал байыаннай эпэрээссийэ тула санааларын үллэһиннилэр. Ол эрээри ирдэбил быһыытынан кэпсэтии, күрэхтэһии зачетугар киирбэтэҕэ. Онтон биһиги өйдүүбүт диэн театрализованнай дьүһүйүү бары сыанабылы ылбыта. 15 мүнүүтэттэн кылгаһа суох бириэмэҕэ хамаандалар Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыайыы иһин сүгүрүйэн аны сатабылларын сыанаҕа оонньоон көрдөрөллөр. Дойдубутугар бэриниилээх буолуу, эдэр ыччат Россия историятын үгэстэрин билиитэ-көрүүтэ, режиссер дьүһүйүүнү туруоруута, артыыстар уобарастарын арыйыылара сыаналанна. Внимание! Говорит Москва! Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза! Манна Юрий Борисович Левитан саҥатынан саҕаланан Аҕа дойду Улуу сэриитин сыллара, саллаат хорсуннук кыргыһыыта, дьиэ кэргэнин олоҕо-дьаһаҕа, өрөгөйдөөх кыайыы кэлиитэ оонньонно. Ирдэбил быһыытынан дьүһүйүүгэ булгуччу үҥкүү баар буолуохтааҕа эмиэ ыйыллыбыта. Хоть я с вами совсем не знаком, И далеко отсюда мой дом. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр өрөгөйдөөх кыайыыга туһуламмыт театрализованнай дьүһүйүүгэ бастакы, иккис, үһүс миэстэни ылааччы хамаандалар сертификатынан наҕараадаланнылар, сыаналаах бириистэри туттулар. Онтон сарсыҥҥытыгар, олунньу 23-үгэр, Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнэ саҥардыы саҕахтан тахсаатын кытта биэриибит дьоруойун стеллатыгар туспа тэрээһин саҕаланна. Анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа, эр санаалаах уордьанынан наҕараадаламмыт Хатыҥнаах бөһүөлэгиттэн биир дойдулаахпыт Николай Петрович Сибиряков аатыгар үһүс сылын тэриллэр Кэриэстэбил, сүгүрүйүү, чиэстээһин патриотическай көрүҥнээх форумугар кэлэн икки хонукка кыттыыны ылан, бу форум эдэр ыччаттары патриотическай иитиигэ, Ийэ дойдуга бэриниилээх буолууга дириҥ суолталааҕын, диэн киэҥ далааһыннааҕын биһирии көрөбүт, үһүс сылбытын сылдьабыт. Махтаныахпыт этэ Николай Петрович төрөппүттэригэр, Хатыҥнаах нэһилиэгин бары олохтоохторугар кыттыһан, көмөлөһөн тэрийсибит дьоннорго. Николай Сибиряков аатын үйэтитэн Стелла 2023 сыллаахха тутуллубута. Онтон турбут ытык сирэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр кыайыыны уһансан, тыылга хаалан үлэлээбит уордьаннаах, мэдээллээх, Хатыҥнаах нэһилиэгин олохтоохторун сквердарын таһыгар. Онон биэриибит дьоруойун Стеллата билиҥҥи уонна аҕа көлүөнэ дьоно-норуота дойдубут туһугар турууласпыттарын, быстыспат ситимнэрин туоһута. Маныаха дьоруойдар өлбөөдүйбэт ааттара биһиги сүрэхпитигэр диэн улуустааҕы байыаннай-патриотическай форум иккис күнүгэр күрэхтэһии хара баттаһыытыттан саҕаланна. Ол эбэтэр сылгы тардыы өлөбү күлдү. Сылгы Ахсан Биннолга Дандыгов Александр успокойный. Дэригида. Барда! Иккис хаҥас илии. Икки нол Оксана күн идистэ Алексей Явловский. Иккис түһүмэх саҕаланар. Икки нол Оксана күн идистэ Павел Дмитриев. Ахсан Димнога. Уолаттар кэпсэтиттэр былаах. Икки нол Оксана Владислав Сивцев. Иккис школаҕалла. Березовкалар баргыттар! Икки Оксана Кеннедисте уонна бастакы миэстэни ылла Сылгыдар Владислав Сивцев. Хары баттаһыы кэннэ хамаандаттан үстүү киһи талыллан, 25, түөрт 60 киилэ ыйааһыннаах таһаҕаһы 18 миэтэрэҕэ илдьии аҕалыы буолла. Мимо чуть не пробежал. Итак, 40 килограмм. Сейчас 40 килограммами мимо не побежит. 10-й номер. Есть. Давай, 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 давай. Ну и 60 килограмм. И молодец! Давай, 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 давай. Время, время, деньги, как говорится, поднимай! Давай, молодцом! На характере, на характере! Давай, чуть-чуть осталось! Всего лишь метр! Давай, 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 молодцом! Чисто на характере выполнили упражнение. Итак, третий участник, номер 8, 25 килограмм на месте, 40 килограмм. 45! Полы у нас неровные, судьи озвучили. Поэтому, когда роняют, нет штрафных очков, поэтому не надо переживать. 60 килограмм! Красавчик! Ну и осталось довести. Давай, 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 давай! Үһүс түһүмэх утарылаһааччыгын сос диэн, хамаандаттан биирдии киһи киирэн курданарыгар 4 метр усталаах стропа быатын иилинэн баран, хайдах да ууннаҥнаа, түөрт атах да буол, бэйэ-бэйэни туһааннаах кэрдиискэ диэри тардыы, өһөс торбос диэҕи эмиэ да атын туттуу-хаптыы. Березовкану Сентелду! Муҥурбут муҥур курдук ыйааһына. Синтел кини утарылааччыта тоҕустаах муҥур. Элэгигин! Аны төрдүһүнэн вертушка диэн ааттанан эмиэ хамаандаттан биирдии бэрт бэрэстэбиитэл киирэн, эргичийэ-кулахачыйа турар тимир турбаны утарыта анньыһан, орулуур уохтааҕы, күрүлүүр күүстээҕи быһаарыстылар. Сылгыытар кыайыы Хатыҥнаах Каменскай бэлэмнэнэр. Бу түгэҥҥэ аҥардас улахан ыйааһын эрэ быһаарбата. Үрдүк уҥуохтаах киһи турбаны хам кууһан баттаан ньыматын табан түһүннэҕинэ, кыайыы кынаттанар эбит. Ол эрээри сыыһа-халты тутуннахха хотторуохха эмиэ сөп. Бэсиһинэн канаат тардыһыыта хамаандаттан түөрт эр киһи икки кэрэ аҥар кыттар. Бастакы миэстэҕэ таҕыста Элегүгөл хамаандата! Хамаандалар илин-кэлин түсүһэллэрэ салҕанан барар. Аны эмиэ икки кэрэ аҥартан түөрт эр киһиттэн турар бөлөххө уопсайа алта этааптаах эриирдээх муккуурдаах, сылбырҕаны, кыраҕы харахтааҕы, тирэхтээх буолууну быһаарар күрэх күөрэйдэ. Зара, зара, зара. Туранньымаҥ, туранньымаҥ, туранньымаҥ. Просто прямо. Бииттэн аҕай онно. Этиллибитин курдук манна сплоченность надо, внимательность. Маныаха туран күрэхтэһээччилэр сыл ахсын манна саҥа көрүҥ эбиллэн иһэр диэн бэлиэтииллэр. Березовка национальнай нэһилиэгэр оскуолаҕа физкультура учуутала Максим Колесов ыйааһын элбэҕи быһаарарын этэр. Биһиги командабыт Березовка нэһилиэгиттэн сылдьар. Хэттиэ буолан кэллибит. Түөрт уол, үс кыыс. Биһиги нэһилиэкпит национальнай дөссө биирдэттэххэ эбэннэр олороллор, именно малочисленные народы севера. Ыччаттарбыт элбэхтэр. Көрүн элбэх туохтан тактическай моменттан турар. Например, биһи самый ыарахаппыппыт диэн эти упрямый бычок диэн перетяни своего соперника диэн тоҕо диэтэххинэ ыйааһыннаах спортсменнар наадалар. Ону таһынан вертушка диэн ити саҥа интэриэһинэй көрүҥү көрдүбүт. Хатыҥнаахтар бэйэлэрэ айан оҥорбуттар. Үчүгэй баа интэриэһинэй баа онно эмиэ ыйааһыннаах соперник оттон участник буолуон наада. Эһи көрөргө курдук биһиги бары оттон подтянутые этэргэ дылы ыйааһыммыт суох. Ол иһин ити көрүҥнэргэ олус ыарырҕаттыбыт. А так бэйэбит буоллаҕына ити смотрга үһүс буоллубут. Онно билигин бу большие гонки диэн эстафета армияттан үчүгэй результаты биэрдии буолла. Ата этэлик. Бары түмүгэ этэллэрэ биир эрэ түһүмэх хаалла. Ол эбэтэр «Гора победителей» диэн ааттанан хамаандаттан үстүү эр бэрдэ киирэн, солбуйса сылдьан тардынан тахсан хайаны дабайбыт ол хамаандата кыайыылаах буолар. Бу күрэххэ ким күүстээх-уохтаах бастыыра билиннэ, тэрээһин түмүктэнэр чугаһаан уопсай түмүгү ааҕыы буолла. Сэттэ хамаанда тухары икки күннээх күрэхтэһии уопсай түмүгүн таһаардылар. Ол сүнньүнэн үһүс бочуоттаах миэстэҕэ сылгы ыытар бөһүөлэгин «Патриот» диэн ааттаах-суоллаах хамаандата таҕыста. Иккис эҕэрдэлээх миэстэҕэ Бастакы Хаҥалас нэһилиэгин Өлөөкө Күөл бөһүөлэгиттэн «Барс» диэн хамаанда күөрэйдэ. Онтон бастакы миэстэ кырдалын Орто Халыма куоратын оскуолатын хамаандата дабайан, өрөгөй талаан үрдээтэ. Эҕэрдэ тыла эркиннээх эгэлгэ аат-суол иҥэриллэн, ыллам ырыа дьиэрэйэн Николай Петрович Сибиряков сырдык кэриэһигэр ыытыллыбыт күрэх түмүктэннэ. Маныаха орто халымалар түмсүүлээхтэринэн дойдубут туһугар сырдык тыынын толук биэрбит буойуҥҥа үйэтитии үлэтин үрдүк таһымнаахтык ыыталларынан үтүө холобур эрэ буолаллар. Ыраахтан-чугастан кэлбит ыалдьыттар санааларын эттилэр. Биһиги Сиэн Күөл нэһилиэгин командата Уопсайа уон буолан кэлбит икки массыынанан уже үһүс кыттыыбыт буолар. Ылаайы кыттабыт. Быйыл эмиэ иһин куһаҕан оҕоту кытынныбыт. Командалар улахан да бэлэмнэммиттэр күүскэ. Аҕыйах көрүҥҥэ иһин миэстэлэстибит. Бастаатыбыт, биир көрүҥҥэ үһүс буоллубут. Номинациялар ыгыныллыбыт. Үчүгэй күрэхтэһии үчүгэй дыгааста. Тэрээһин олоҕурдук. Барыта үчүгэй. Махтал барыларыгар. Манна тэрээһин кыттыыппытыгар. Биһиги наһаа үчүгэй тэрээһиннээх күрэх буолла. Үһүс сылын төгүрүнү сыллар. Биһиги бу иккис сылбытын кытта кэллибит. Байда диэн команда Налимскай бөһүөлэгиттэн. Командабытыгар уон буолан кэлбиппит. Оттон үчүгэй. Үчүгэй күрэхтэстибит. Былырыын эмиэ кэлэммит күрэхтэһэн барбыппыт. Олус интэриэһинэй көрүҥнэрдээхтэр. Халгы маннык өссө ыһыктыбакка ыытан иһэллэригэр баҕарабыт. Мин Орто Халыматтан сылдьабын. Бастакы Хаҥалас нэһилиэгиттэн. 2021 сыллаахха күһүн бэйэм Миноборонаҕа контракт баттаан барбытым. 394 полк, первый батальон штурмовая. Онтон улахан эчэйиилэн бараммын категория Д сыыйыллан кэлбитим дойдубар. Билигин этэҥҥэ восстановись буолбутум. Уонна бу бүгүн биһиэхэ үһүс төгүлүн ыытыллар Николай Сибиряков кэриэһигэр патриотический форум буолла. Онно кэлэммин бэйэм бастакы Хаҥалас нэһилиэгин көмүскээтим. Уонна Урукку урукку өттүгэр кытта сылдьыбытыҥ дуо? Иккиһин кэллим манна. Биир сыл сулууспалыы сылдьар буоламмын кэлбэтэҕим. Ханнык көрүҥҥэ кытынныҥ? Миэннэрэ туохтар силовойдар. Бэйэм эдэр уолаттар баар буоланнар силовойдарга киирдим. Үчүгэйдик кытынныбыт. Иккис миэстэ буоллубут. Онно бу постоянно бэйэбин харысхал курдук илдьэ сылдьабын. Былахпын. Манна бу манна бу уолаттар туохтара да? Манна диэн этии бикиннээх ааттара баарый? Манна бу барыта бэйэм билэр бииргэ сулууспалаабыт уолаттарым, биир дойдулаахтарым буоллар. Анал байыаннай эпэрээссийэҕэ төннөн санаттахха, биэриибит дьоруойа Николай Сибиряков армияҕа сулууспалыы сылдьан контракка илиитин баттаан, 2022 сыллаахха аттаммыта. Ол эрээри хомойуох иһин муус устарый 21 күнүгэр бойобуой сорудаҕы толоро сылдьан баара-суоҕа 25 эрэ саастааҕар олохтон туораабыта. Оҕо сааһыттан бэрт элэккэй, сытыы-хотуу уонна үөрэҕэр үчүгэй буолан Бэһис кылаастан саҕалаан Орто Халыма куоратыгар гимназияҕа көһөн үөрэммитэ. Төрөппүттэрин, чуолаан аҕатын батыһан үлэҕэ эриллэн улаатан, эппиэтинэһи билэн бары өттүнэн кыахтаах этэ диэн алтыспыт дьон ахталлар. 2004 сыллаахха Коля мин үөрэхпин бүтэрэн кэлбиппэр аан бастакы кылааспар үөрэнэ кэлбитэ. Наһаа үөрэн, баҕаран туран кэлбитин өйдүүбүн уонна үөрэнэр сылларыгар наһаа дьаныардаах, баҕалаах, хайаан даҕаны биэс сыананы ылыан баҕарар этэ. Күүстээх, уохтаах киһи быһыытынан олоххо наһаа тардыһыылаах, төрөппүттэрэ куруук көмөлөөх буолаллар этэ, куруук интириэһиргиир буолаллар этэ кини үөрэҕинэн. Үчүгэй үөрэнэр сылларыгар смотр строя и песни хайаан даҕаны командир буолар этэ. Уонна кини түөрт сылы быһа биһи бастакы иккис миэстэ буолар этибит. Коля туйгун үөрэхтээх этэ. Гимназияҕа да баран кини туйгуннук үөрэммитэ. Кини туһунан сырдыгы, үчүгэйи эрэ санаан ахтабыт. Кылааһын оҕолоро бары. Кини наар отличник этэ. Туйгун үөрэнээччи олох наар маннык кини пример буолар этэ биһиэхэ. Уонна кини майгыта диэн туох диэхпин баҕарабын. Характера туох туох баай. Скромный бile уол уол курдук наар элбэх да хаҥарбат биир тыллаах. Онно тугу обещайдаабытын толорор. Оннук. Онно билигин маннык күрэхтэһии буоларын билбитэ буоллар, ханыыбын буолла туох диэн. Ани мин чиэспэр күрэхтэһии хайаабыттар дуо диэн. Скромнай дыата я дии саныыбын. Кинини мин кыра даҕаттан билэбин. Оскуолаҕа сылдьаммын куорат орто халымаҕа киирэммин кинини көрөөччүбүн, барааттарын эми. Чугастык билэр. Уонна Коля биһиэхэ оттон сырдык, элэккэй, туохха да аккаастаабат, күлэ-үөрэ сылдьарынан өйбүтүгэр хаалар бар даҕаны. Эдэр сааһыгар диэтэххэ бэйэтэ өйдөөх, мындыр, улахан киһи куту толкуйдаах, эппиэтинэстээх уонна бу төрөппүттэр ииппиттэринэн бу кырдьыктыы ийэ сир туһугар, дьон туһугар бу көмө хайдах баарынан көмөлөһөр этэ. Уонна кини бу техника, компьютер төрүчү буолан, наар ыйытааччыбын мин. Тугу слайд хайдах оҥороммунуй, тугу хайдах гынабын оччоҕуна күлэ-күлэ, эх, ты не знаешь дии этэн оҥорон, сүбэлээн-амалаан биэрээччи. Оттон сүрэхпитигэр, өйбүтүгэр син биир бу күлэ-үөрэ сылдьар мөссүөнэ, кини эрэккэйэ хатанар баар буолар. Уонна биһиги баар буттахары кини өйбүтүгэр санаабытыгар биир сылдьар буоллаҕа дии. Николай Сибиряков Чэчир уһуйааҥҥа 2025 сыллаах үлэҕэ киирбитэ рабочайынан. Кини үлэтин хаһан баҕара толорду, ыраастык, түргэнник сымсахамнанан толорор этэ. Бииргэ үлэлиир киһи быһыытынан көмөҕө кэлэр, ыраас, сырдык, барытыгар кыттан иһэр этэ. Туох буол, ханнык мероприятие буолар, барытыгар кыттан иһэр. Сатаабаппын диэн тохтоон туран хаалбат. Сатаабат киһиэхэ көмөлөһөр. Истиҥ, истиҥ сыһыаннаах доҕор диэххэ. Иллэҥ кэмигэр кини футболлуурун сөбүлүүр этэ, компьютернай оонньууга оонньуурун. Уонна уопсайынан миэхэ бу, например, үлэбэр олус көмөлөһөр этэ. Ханнык компьютернай программалар саҥалар баалларын, ханнык Wi-Fi тун холбонуутун барытын билэр да компьютернай өттүгэр. Инньэ гынан Коля баар буоллаҕына, мен барытыгар туох этим, бик эрэллээх этим диэххэ. Дария Николаевна уонна Петр Петрович ииппит кинилэр уопсайынан даҕаны үс уол оҕону төрөппүттэрэ уонна үһүөн даҕаны бары биһиги бөһүөлэкпитигэр бэркэ биллэр оҕолор кинилэр сэмэй көрсүө уонна ити били Николай Сибиряков эппиттэрин курдук Николай Сибиряков олус хорсун уол этэ уонна кини кинини бу иитии итинник иитэр таһаарыы диэн мин санаабар бу олох үчүгэй. Уонна этиэхпин баҕарабын бу биһиги нэһилиэкпит Хатыланаахпыт нэһилиэгиттэн анал байыаннай дьайыыга хас да уол сулууспалыы сылдьар биһиги билэрбитинэн түөрт уол кинилэртэн бу Николайбыт сырдык тыына дойдутун туһугар биэрдэ. Онон биһигини төрөппүттэригэр бу маннык форуму кини аатыгар ыыталларыгар махтанабыт уонна бу биһиги ыччаттарбытыгар Николай Сибиряков быһыыта куруук холобур буолуоҕа. Всегда свежа будет наша память о наших выпускниках, которые погибли на СВО. Это Николай Сибиряков и Петр Колесов. Мои ребята, парни с Колымы, выпускники гимназии Среднеколымска, вы с гордостью за родину пошли, отдали жизнь, сражаясь до кровинки, росли, учились и влюблялись, и в снежном барсе занимались. И кто бы знал, что через годы вы пойдете на войну ради народа. Свою закалку, боевой настрой и дух колымского охотника презентовали. Землянки строили на совесть для того, чтоб не заметили враги и беспилотник. Мои ребята – парни с Колымы, выпускники гимназии Среднеколымска. Мы будем помнить вас всегда, наш Николай и Петр, защитники отчизны. Вот такие строки пришли мне в голову, когда мы пришли почтить память о Николае Сибирякове, который был похоронен на родине в поселке Хатыннах Среднеколымского улуса. Мы гордимся нашими ребятами, ведь они настоящие защитники Родины. Дойдубут халыҥ хаххаланарыгар анаммыт эбит буоллаҕа, Коля Сибиряков гимназияҕа үөрэнэр сылларыгар эт-хаан өттүнэн лаппа кыалларын Александра Бережнова ахтар. Кини биэриибит дьоруойун ийэтин өттүнэн эһэтин бииргэ төрөөбүт эдьиийэ, Орто Халыма куоратын олохтооҕо. Ол үөрэнэригэр ол автобуска хаһан да олорбот, Марса тыһыддар этэ. Наасатын автобуска олорбот, киэһэни бу хайдах хатыыһыт диэн этэ сэрэн диэн нет, мне ходить хорошо, нравится, машинаны сөбүлээбэппин диир. Бегаю, шагаю, очень хорошо диибин. Ол курдук нааһа туохтук барыта бэйэтин санаатын толорунан, бэйэтигэр инники тугу эрэ син былааннанар булуохтаахпын спорка. Кыра эрдэҕиттэн ол спорка сүүрүүнэн дьарыгырыан баҕарар этэ, мас тардыһыытыгар баҕарар этэ. Сол курдук киһиэхэ барытыгар ким туох кыһалҕалааҕар көмөлөһөн, Коленька көмөлөс диэтэххэ аан бастакытынан кэлэн дьэ бэйэтэ булан маны маннык оҥоруохха, маны маннык гыныахха диэн этээччи этэ. Онтон эбээлээх эһэтэ Варвара уонна Николай Бережновтар эмиэ Орто Халыма куоратыгар бааллар. Сиэннэрэ кинилэргэ олорон гимназиятын бүтэрбитэ. Чопчу наукалар элбэх куонкурустарыгар, олимпиадаларыгар көхтөөхтүк кыттан, Коля өрүү инники күөҥҥэ буолара. Ону сэргэ спортка эмиэ. Туохха спорка наһаа туохтаах этэ, дьоҕурдаах этэ. Кини футбол буоллун, туох буоллун, лидердир гимназияҕа командирдар этэ. Онтон туох манна оройуоҥҥа бастакы туох бокса куруһуога буолта. Чемпионакка, бокса чемпионатыгар бастаабыта. Бэт ыйааһыныгар первый буолта, онтон онтола биир тыл эппитэ кини хаабаппын диэ. Я больше своих не буду бить диэбитэ. Уонна он тыла конкретно крест туруоран тохтобута. Тренеры көрдөһө сатаабыта араастаан миигиннэн көрдөһүннэрбитэ біз киһи балигир. Оройуонтан Якутскай кэллээрибитэ аккаастаабыппыта. Тренер бэркэ дьоҕурдаах уолум туораата диэн. Он тыла туохха итинник туохха кыттыбатаҕа. Футбол, волейбол уонна тяжелая атлетика. Гировик этэ, штанганнан занимайся гынар должен бэйэтэ кыахтаах. Онтугайын бэркэ бэйэтэ билинэр да этэ, кыахтааҕын уонна туохтарыгар табаарыстарын, оҕолорун обидаҕа биэрэр былааннаах буолар. Кинилэриннэр туох баар буолар туохтаах этэ. Ыар санаалаах этэ, онтугайын баҕас ситиһэр. Онон тоҕобутун сүтэрбиппит, конечно, наһаа туох куһаҕан. Сүрэхпин сүппэт ыарыһыар ситик тыынахпыт оҕобутун Кини буоллаҕына эһэтин кытта булка сылдьыбыта, сылдьаллар этэ оскуолаҕа. Ону сылдьаннар, ону кини буоллаҕына кинилэр бултуу барбыт сылларыгар ынырыктаах хаар түспүтэ. Тыабыт маны көҕөрөн турар уонна хаар баары снеговик оҥоруохтарыгар дылы хаардаабыта. Хартыскалара бааллар. Үчүгэй баатыгыт эбит, ол саҕана хараҕа иһин үчүгэй этэ буолла. Үчүгэй баатыгыт диэн бу эһэтэ хайыыр этэ. Тыыгын олордон хайаан тохтообута иһин интириэстэммитэ. Онтон аны наар мин хааска барыам этэ диэн тылламмыта. Хааһын буолла били үөрэх кэмигэр түһэр буолла эрдэ. Ол иһин кыайан онно ол туга туолаахтаабатаҕа. Онтон кинитэ эдэр сааһыгар баран тохтоттон киһи олоххон олоххо аҕыйахтык сырыттаҕа. Дьонугар баран хата биирдэ үлэлээн, сайылаан, төһөмүтэ хаартысканан түһэн хаалаахтаабыта. Кини больше туохтаабат, кытаанах туохтаах киһи. Оҕо маннык ыһыллаҥнаабат, хайаабат, тугу да лишнее хаҥарбат, олох ханнык эрэ туох оһуобай туохтаах киһи. Онтон ол. Ол үөрэҕи бүтэрэн баран оннугар аҕыстахпыт, бүттэхпит уонна тугун эрэ көрөн олоробут билигин. Хаартыскатын эрэ көрөн. Онтон бу бу оҕолор бэйэлэрэ туохтааннар форум үс сылга ити форум оҥордулар. Барыта үс форума барыта үчүгэй баҕайытык тэриллиилээхтик ааста. Нэһилиэк олохтоохторо сенан хатыҥнаахтар оһуобай аҕыйахтар да буолла түмсүүлээхтэр. Байыаннай патриотическай форуму 2023 сыллаахха аан бастакытын тэрийии туһунан төрөппүттэрэ бэрт элбэх толкуй кэннэ тобулбуттара. Биэриибит дьоруойун ийэтэ Дария Николаевна этиитин аҕата уонтан тахса сыл Хатыҥнаах нэһилиэгэр аҕа баһылыгынан үлэлээбит Петр Петрович сонно тута өйөөбүтэ. Вообще эта идея у меня, конечно, было очень тяжело баста. Я все плакала, плакала, а потом была киирэн хаалтым. На операцию я все думала, думала, все, конечно. А потом такая, нет, надо, ну, взять себя в руки. Это постоянно да? Может, давай это что-то сделать, может, день, когда санаа киирдэ. Потом я выписалась из больницы и оҕонньор бар эппитим, балтылар бар эппитим. Они все поддержали эту идею. И потом начали думать, как сделать, ну, что сделать, чтобы как бы Амида, чтобы он же очень то это, у него кругозор большой, очень большой был, как бы, ну, все охватить тебе курдук. Он детсад, он же работал в садике, поэтому я, конечно, Мария Алексеевна, опять заведующий детским саду, как можно. Они тоже сразу поддержали, давай один болта. И долго думай, думай, да, решили провести военно-патриотический форум, чтобы включить эти, ну, от разных этих, и культурные, и спортивные, курдук. Синди быһаарыыланаммыт. Тэрээһини ыппыппыт, онуттан олохтоох олохтоох дьаһалта даҕаны, олохтоохтор бары өйөөннөр үс сылга хайаан даҕаны оттон биһиги сахалар биһиги үс сылгаттан саныылар диэбит үс сылга хайаан да ыытыахха диэн билити тэрээһини ыыттыбыт. Онтон бу улууска бара наһаа эми өйдөөннөр, өйөөннөр олох өссө оннук салгыргы буоллар диэннэр. Оны биһиги көннөрөр итинник тэрээһин бүтэн хаала тэрээһин буолбакка, ити тэрээһинтэн олоҕуран туора уһун өйдө отон үс сылларга өйдөбүнньүк курдук хаалар гына диэн билити бастакы ылбытыгар памятниктары оҥотторотаабыппыт, көрөх курдук, иккискэ бу нэһилиэктэрин тустарынан, бу кэнники ол бэйэлэрин геройдарын тустарынан инник өйдөбүнньүктэр хаалларалларын курдук гына диэммит. Үйэтитэллэрин курдук гына хас биирдии ити бу специальная операция аһыллыбыт били нэһилиэк аайы бааллар, олорон бары оннук туспа эмиэ туора тэринэн инники көлүөнэҕэ холобур оҥостон өйдөбүнньүк курдук хаалларым. Төһө да биһиги бу Оросуон тырбытыттан ыраах да буолларбыт, кыргыдааттарбыт син биир итинник туора баар буолуохтаах диэн санааттан ити оҥорбуппут. Уже үс сылаах уста. Төһө да конечно үс сылаах син биир биһиги оҕобутун конечно син биир син биир күн аайы саныыбыт даҕаны. Ити ол тэрээһин кэмигэр эми киһи наһаа долгуйар. Оҕо бөҕө мустар этэр, ону киһи олох хайдах эрэ кинилэр быыстарыгар бэйэ оҕону көрүөх курдук кыҕалах кини хайаан манна уһугу диэх курдук хайдар киһи ити эми хараастаҕын хайыгын ыарахан конечно но ол главное это тиэстээхтэ бар буолла биһиги тиэстээхтэ тулуйа буолла төрөппүттэр буолар быһыына инники конечно баҕа курдук этиэхпин баҕарыам этэ холобур главное это оҕолору дойдуну таптыы үөрэтиэххэ наада дойду туох да буоллун үлэ буоллун олох буоллун дойдуларыгар дойдуларын туһугар үлэлээн бухсан холобур дойдулар хайдарын туһугар оннук иитэн аныгы духа иитиэххэ наада олор кыра эрдэхтэриттэн.